Bienvenido o bienvenida. Si estás viendo y escuchando este vídeo, significa que has decidido regalarte una pausa, un espacio solo para ti, lejos del ruido del día. Esto es Opulent Dreams, un lugar donde el tiempo se desacelera, donde las historias fluyen con suavidad y donde el sueño llega sin ser llamado. Esta noche tengo el privilegio de acompañarte lentamente hacia el descanso. No hay nada que tengas que hacer, solo escuchar y dejarte llevar. Si lo deseas, puedes apoyar este viaje con un pequeño gesto, siguiendo el canal, dando like a este vídeo y escribiendo en los comentarios desde qué lugar nos estás viendo en este momento. Una forma silenciosa de estar presentes juntos, incluso en la distancia. Ahora, sin embargo, este tiempo es para ti. Baja las luces. Colócate en una posición cómoda. Deja que tu cuerpo encuentre por sí solo su equilibrio. Suaviza la respiración. No es necesario controlarla. Basta con permitir que se vuelva más lenta. El mundo puede esperar. Las preocupaciones pueden quedarse fuera de esta noche. Te deseo un descanso profundo, elegante y natural. Déjate mecer. Y cuando estés listo, deja que el sueño comience. El avión descendió despacio, muy despacio, como si el mundo entero quisiera detenerse. Abajo, el mar Egeo brillaba. Era de un azul tan profundo que parecía pintado. Un azul que no existe en otras partes del mundo. Solo aquí, solo en Grecia. El sol estaba bajando hacia el horizonte. Pintaba el cielo de naranja, de rosa, de un violeta suave, casi irreal. Ella miró por la ventanilla y no dijo nada. No hacía falta. Algunas cosas no necesitan palabras. Él la observó un momento. Vio cómo la luz del atardecer le iluminaba el rostro y pensó que nunca había visto nada tan bello. El aeropuerto era pequeño, sencillo. El aire olía diferente desde el primer momento. Olía a sal, a tierra seca y caliente, a flores silvestres que crecen entre las rocas. Era un olor antiguo, un olor que llega directo al cuerpo, que relaja los hombros, que afloja la mandíbula, que dice, sin palabras, ya has llegado. El coche los esperaba afuera. Era oscuro, silencioso. El conductor no habló mucho. Solo sonrió y condujo despacio por la carretera de la isla. Afuera, el paisaje era extraño y hermoso. Rocas volcánicas de color gris oscuro, arbustos pequeños, resistentes, llenos de vida. Casas blancas que empezaban a aparecer entre las curvas, blancas como la leche, blancas como la luna que ya comenzaba a subir. La villa estaba en lo alto de un acantilado, al final de un camino estrecho, pavimentado con piedras antiguas. El coche se detuvo, el conductor abrió la puerta y entonces lo vieron. El mar, la caldera, el horizonte infinito del Egeo. Ella se quedó quieta, con una mano en el pecho, sin respirar por un segundo. La caldera de Santorini es una de las cosas más grandes que puede ver un ser humano. No grande en metros, grande en sentimiento. Es el cráter de un volcán antiguo, lleno de agua de mar. Un círculo perfecto de acantilados, rocas negras y rojas que caen directamente al agua. Y el agua, azul, siempre azul. Un azul que cambia con cada hora del día. Ahora, al atardecer, era de un dorado oscuro, casi cobrizo, con reflejos que temblaban suavemente. La puerta de la villa era de madera antigua, pintada de azul cobalto, el mismo azul de las cúpulas de las iglesias, el mismo azul del mar. Todo en Santorini habla el mismo idioma, blanco y azul, luz y sombra, silencio y viento. Dentro, la villa era fresca, las paredes eran gruesas, construidas para guardar el fresco en verano y el calor en invierno. El suelo era de piedra local, pulida por el tiempo, suave bajo los pies descalzos. Las habitaciones eran amplias, con techos abovedados, como pequeñas cuevas de lujo. Todo era blanco,
pero no un blanco frío, un blanco cálido, el blanco del lino al sol, el blanco de las nubes a mediodía. Sobre una mesa de madera había una bienvenida, una botella de vino blanco griego, ya fría, uvas oscuras en un cuenco de cerámica azul, aceitunas pequeñas, brillantes, con hierbas aromáticas, pan plano, todavía tibio, y una nota, escritas a mano en papel grueso. Bienvenidos, la isla es suya esta noche. Ella leyó la nota 2 veces, sonrió despacio, esa sonrisa que él conocía también, la que significaba que algo la había tocado por dentro. Salieron al terrazo, la terraza que daba directamente a la caldera. El aire les llegó de golpe, suave, salado, tibio, con ese toque de brisa que solo existe junto al mar Egeo. El sol ya casi había desaparecido. Solo quedaba una línea dorada en el horizonte, una línea fina, perfecta, como trazada por alguien muy hábil. Y entonces subió la luna, grande, llena, blanca como las cúpulas de la isla. Subió despacio desde detrás de los acantilados y bañó todo con su luz plateada. El mar se volvió espejo, los tejados blancos brillaron, las piedras oscuras de la caldera se suavizaron, todo se volvió quieto, todo se volvió suave. Él le ofreció una copa de vino, fría, con condensación en el cristal. Ella la tomó sin apartar los ojos del mar. Bebieron despacio, en silencio, escuchando el sonido lejano de las olas, un sonido bajo, constante, casi como una respiración, como si el mar también estuviera descansando. El día había sido largo, los vuelos, los aeropuertos, el movimiento constante, pero todo eso quedaba ya muy lejos, quedaba en otro mundo. Aquí solo existía esto, el mar, la luna, el vino frío, el viento suave entre las cúpulas blancas. Ella apoyó la cabeza en su hombro. Él la rodeó con un brazo, y así se quedaron, quietos, respirando despacio, dejando que la isla los envolviera, dejando que el Egeo los arrullara. La noche de Santorini tiene un peso especial, un peso dulce, como una manta de seda que cae sobre los hombros, que dice al cuerpo, ya puedes soltarte, que dice a la mente, ya puedes descansar. Y ellos lo hicieron, soltaron, respiraron, cerraron los ojos un momento y dejaron que la luna llena los cubriera con su luz. El Egeo los esperaba. La noche apenas comenzaba. La villa tenía 12 habitaciones, pero ellos solo necesitaban una, la suite principal, la que estaba en el punto más alto del acantilado, la que tenía las vistas más amplias de toda la caldera. Entraron despacio, sin prisa, como si el tiempo dentro de la villa funcionara diferente, más lento, más amable. La habitación era grande, muy grande, con un techo abovedado, pintado de blanco, curvo, suave, como el interior de una concha marina. Las paredes también eran blancas, pero no lisas. Tenían una textura ligera, casi orgánica, como si las hubiera moldeado el viento a lo largo de los siglos. La cama estaba en el centro, alta, ancha, solemne, con un cabecero de madera clara, desgastada por el tiempo. Las sábanas eran de lino, un lino belga, pesado y fresco al tacto, color marfil, con un bordado muy fino en los bordes, casi invisible, solo perceptible cuando la luz rozaba la tela en el ángulo correcto. Sobre la cama había cojines, muchos cojines, de diferentes tamaños, todos en tonos blancos y azul pálido, suaves como nubes, como esas nubes lentas de agosto que flotan sin moverse. Ella los tocó con la punta de los dedos, uno por uno, y sintió como la tensión del viaje se iba disolviendo. Así de simple. A veces el cuerpo solo necesita algo suave bajo las manos, para recordar que están a salvo, para recordar que puede descansar. A un lado de la cama había una mesita de noche,
de mármol blanco, con venas grises muy finas. Sobre ella, una lámpara pequeña con pantalla de lino, que daba una luz muy tenue, muy cálida, casi ámbar, como la luz de una vela, pero sin parpadear. Al otro lado, otra mesita, con un libro abierto, boca abajo. Alguien lo había dejado allí antes, o quizás era parte de la decoración, pero daba una sensación de vida, de intimidad, de estar en un lugar habitado con cariño. Las ventanas eran amplias, con postigos de madera azul, entreabiertos, dejando entrar una corriente de aire fresco, un aire que olía a mar, a piedra caliente que se enfría despacio por la noche, a algo floral, muy suave, quizás jazmín, quizás bugambilla, difícil de definir exactamente, pero imposible de olvidar. Él abrió las ventanas del todo, y el sonido del ejeo entró en la habitación, bajo, constante, como un murmullo muy lejano, como el sonido de la respiración de alguien que duerme profundamente. El cuarto de baño era una obra de arte, en mármol blanco de Tasos, brillante, casi luminoso, con una bañera exenta en el centro, ovalada, profunda, con patas de bronce antiguo. Al lado de la bañera, una ventana pequeña, con vistas directas al mar, para bañarse mirando la caldera, para sumergirse en el agua caliente mientras el Egeo espera afuera. Había frascos de vidrio sobre sillas del lavabo, con aceites esenciales, de bergamota, de cedro, de flor de naranjo, cada uno con una etiqueta escrita a mano, en griego e inglés, una caligrafía cuidadosa, casi medieval. Ella abrió el frasco de flor de naranjo, lo acercó a la nariz, cerró los ojos, respiró despacio, una vez, 2 veces, 3. Ese olor, dulce, delicado, antiguo, que lleva directamente a algún lugar tranquilo dentro de la mente, un lugar sin ruido, sin urgencia, solo calma. Había también una terraza privada desde la suite, diferente a la terraza principal, más pequeña, más íntima, con 2 tumbonas de madera de teca, con cojines gruesos, color crema, y una mesita baja entre ellas, con una vela encendida dentro de un farol de vidrio, que bailaba suavemente con el viento. Él salió a la terraza, apoyó las manos en la barandilla y miró hacia abajo. El acantilado caía a cientos de metros, directo al mar. La luna llena se reflejaba en el agua allá abajo, un círculo blanco, perfecto, que se movía apenas, que respiraba. Ella salió detrás de él, con el frasco de aceite todavía en la mano. Se apoyó a su lado, los dos mirando el mismo punto, el mismo mar, la misma luna. El viento movió su cabello, largo, oscuro, brillante bajo la luz de la luna. Él lo observó moverse y pensó que el mundo podía ser muy bello, que a veces la belleza llega de golpe y te deja sin habla. Dentro de la suite, el personal de la villa había preparado algo. Sobre la cómoda había una bandeja, con una infusión de hierbas griegas ya preparada, humeante, fragante, de tomillo silvestre y manzanilla del Egeo, 2 tazas de cerámica artesanal, azul y blanca, irregulares, hechas a mano, con esa imperfección que las hace perfectas. Al lado de la bandeja, pétalos de rosa secos, dispersos con cuidado sobre la madera oscura, y una pequeña rama de lavanda que perfumaba el aire suavemente, mezclándose con el olor del mar que venía de fuera. La habitación era un abrazo, no había otra forma de describirla. Era un lugar diseñado para hacer sentir al cuerpo que puede soltar, que puede bajar la guardia, que puede confiar en el silencio. Ella se cambió despacio, se puso algo ligero, de seda fina, color marfil, suave contra la piel, casi como no llevar nada. Se miró un momento en el espejo grande que cubría una pared. Se vio diferente, más tranquila, más ella misma, como si la isla ya le hubiera devuelto algo, algo que la ciudad le había ido quitando sin que ella se diera cuenta.
Él sirvió la infusión, con cuidado, como si fuera algo sagrado. Y quizás lo era. Ese momento pequeño, esas 2 tazas humeantes en una villa sobre Melegeo, con la luna llenas afuera y el sonido del mar abajo. Bebieron despacio. La infusión sabía a campo griego, a hierba seca y sol, a algo antiguo y limpio, que calentaba por dentro, que decía al sistema nervioso: ya es de noche, ya puedes descansar, ya puedes soltar. Las velas de la terraza seguían ardiendo, la luna seguía subiendo, el mar seguía respirando, y ellos, poco a poco, empezaron a rendirse, a la noche, a la isla, al silencio dulce de Santorini bajo la luna llena. La piscina los esperaba, pero eso podía esperar un poco más. La piscina estaba al borde del acantilado, literalmente al borde, como si alguien hubiera decidido que el agua y el mar debían tocarse, que no debía haber separación entre los dos. Era una piscina de borde infinito, de esas que desde dentro no ves el límite, solo ves el mar, solo ves el horizonte, solo ves el cielo. El agua era de un azul profundo, casi eléctrico bajo la luz de la luna, con reflejos blancos que se movían despacio, como si tuvieran vida propia. Alrededor de la piscina, piedra local, plana, pulida, cálida todavía por el calor del día, con tumbonas de madera de teca a los lados, anchas, cómodas, con colchonetas gruesas de lino azul y toallas grandes, blancas, dobladas con precisión. Había faroles de vidrio encendidos, distribuidos con cuidado alrededor del agua. Daban una luz baja, dorada, que se mezclaba con la luz de la luna, creando algo difícil de describir, algo entre mágico y real. Ella se acercó al borde, se quitó las sandalias y metió un pie en el agua, fría, pero no demasiado. Esa temperatura perfecta, la que hace que el cuerpo quiera entrar despacio, muy despacio, saboreando cada centímetro. El agua estaba tratada con sal, no con cloro, agua salada, como el mar, suave en la piel, sin ese olor fuerte que tienen otras piscinas. Solo agua, solo sal, solo noche. Ella entró primero, bajó los escalones de piedra que llevaban al interior, uno a uno, sin prisa, dejando que el agua subiera, por los tobillos, por las rodillas, por la cintura. Cerró los ojos cuando el agua le llegó al pecho y respiró, una respiración larga, profunda, como las que no se pueden hacer en la ciudad, como las que solo llegan cuando el cuerpo está completamente a salvo. Él entró detrás, en silencio, y los dos nadaron despacio hacia el borde infinito, hacia ese punto donde el agua de la piscina parece fundirse con el mar. Se detuvieron allí, con los brazos apoyados en el borde, mirando hacia abajo. El acantilado caía directamente, cientos de metros de roca volcánica, negra y roja y ocre, hasta el agua oscura del Egeo allá abajo. Y el mar estaba quieto esta noche, muy quieto, solo pequeñas olas que llegaban a la base del acantilado, con un sonido suave, repetitivo, como un metrónomo muy lento, que marca el ritmo de la respiración. La luna estaba ahora muy alta, en el centro del cielo, grande y redonda y blanca, llena del todo, sin sombras, sin bordes difusos, solo ese círculo perfecto de luz plateada. Su reflejo en el agua de la piscina era nítido, casi más real que la luna misma, un espejo dentro de otro espejo, el mar reflejando la luna, la piscina reflejando el mar, el cielo multiplicado hacia abajo. Ella extendió un brazo, como si quisiera tocar el reflejo. Sus dedos rozaron el agua, y la luna se deshizo en círculos, en ondas suaves que se alejaron hacia los bordes, y luego volvieron, y la luna apareció de nuevo, entera, perfecta. El viento llegó en ese momento, suave, templado, con ese olor particular del Egeo por la noche, sal y roca y algo vegetal muy lejano, tomillo silvestre,
quizás, o el perfume de las bugambillas que crecían en los muros de la villa. El viento movió el agua apenas, y la luna volvió a fragmentarse, a convertirse en miles de fragmentos brillantes, dispersos por la superficie, como si alguien hubiera roto un espejo de plata, y los pedazos flotaran. Él se giró para mirarla. El agua le llegaba a los hombros. La luna le iluminaba la cara desde arriba, y ella era tan bella en ese momento, tan completamente presente, tan completamente aquí, en esta piscina, en esta isla, en esta noche. No era la belleza de las fotos, no era la belleza de los flashes y las cámaras, era otra cosa. Era la belleza de alguien que ha soltado todo, que ha dejado caer la armadura, que respira sin pensar en cómo respira. Y él pensó que quería recordar esto, este momento exacto, este silencio, este agua, esta luna. Estuvieron mucho tiempo en la piscina, sin hablar demasiado, solo flotando o apoyados en el borde infinito, mirando el mar allá abajo, escuchando las olas lejanas. A veces, él nadaba despacio de un extremo al otro, sin esfuerzo, sin destino, solo el movimiento del cuerpo en el agua, solo la sensación del agua fría contra la piel caliente. A veces, ella se ponía de espaldas y flotaba, con los ojos abiertos hacia el cielo, mirando las estrellas, que aquí, en Santorini, sin contaminación lumínica, eran miles, miles y miles, dispersas por el cielo negro como azúcar en un mantel oscuro. La Vía Láctea era visible, una banda pálida que cruzaba el cielo de lado a lado, como un río de luz muy antigua, como la huella de algo enorme que había pasado hace mucho tiempo. Ella nombró algunas constelaciones en voz baja, las que recordaba: Orión, la Osa Mayor, Casiopea. Él escuchó su voz, suave, casi un susurro, mezclada con el sonido del agua y con el murmullo lejano del Egeo. Era una música extraña y perfecta, esa música que solo existe en ciertos lugares del mundo, en ciertos momentos, en ciertas noches. El agua los sostenía, el agua los mecía, el agua decía al cuerpo lo que la mente a veces no puede decir. Estás a salvo, puedes descansar, no hay ningún lugar al que tengas que ir. Las velas de los faroles empezaron a consumirse, algunas se apagaron, y la oscuridad alrededor de la piscina se volvió más completa, más suave. Solo la luna, solo las estrellas, solo el agua azul y plateada. Salieron despacio, con esa pesadez dulce que deja el agua en el cuerpo, esa sensación de haber dejado algo en el fondo de la piscina, algo que ya no necesitaban llevar. Se envolvieron en las toallas grandes y blancas, cálidas, suaves, esponjosas, y se sentaron en las tumbonas, sin decir nada, mirando la piscina, mirando el mar más allá, mirando la luna que seguía su camino lento por el cielo. El silencio de Santorini de noche es una cosa viva, no es ausencia de sonido, es presencia de algo más profundo, el sonido del viento entre las cúpulas blancas, el sonido de las olas abajo, el sonido de las estrellas, casi, ese silencio que habla. Y ellos lo escucharon, con los ojos cerrados, con los cuerpos pesados y tranquilos, con la respiración cada vez más lenta, cada vez más honda. La noche seguía, la isla seguía, y ellos, poco a poco, se iban dejando llevar. Más tarde salieron de la villa, sin planificarlo, como pasa a veces, que el cuerpo quiere moverse antes de dormir, que los pies quieren sentir el suelo de la isla. La puerta azul de madera se cerró despacio detrás de ellos, con un sonido suave, como el cierre de un libro muy querido. El camino era estrecho, pavimentado con piedras blancas y lisas, tan lisas que brillaban bajo la luna,
como si alguien las hubiera pulido esa misma noche. Los pies descalzos las sentían frescas y suaves y vivas. Esa sensación de suelo real bajo los pies, sin zapatos, sin distancia, solo la piedra y la piel. El pueblo estaba casi dormido, las tiendas cerradas, los restaurantes apagándose poco a poco, solo alguna luz tenue detrás de una ventana, solo alguna voz lejana, muy baja, el murmullo de una conversación que no llega hasta entenderse, que solo se siente como presencia humana, como calor. Caminaron sin dirección, siguiendo el camino que se abría delante de ellos, girando cuando había que girar, subiendo cuando había que subir. Santorini de noche es un laberinto blanco. Los caminos se estrechan, se bifurcan, se pierden entre muros encalados, entre escaleras que bajan y vuelven a subir, entre arcos de piedra que enmarcan el mar al fondo. Cada esquina era una sorpresa pequeña, un gato dormido sobre un muro, una maceta de terracota con geranios rojos, una campanilla de viento colgada de una puerta, que sonó al pasar ellos, un sonido delicado, cristalino, que se perdió enseguida en el viento. Las cúpulas azules de las iglesias brillaban bajo la luna, ese azul cobalto intenso, tan conocido, tan propio de este lugar, que parece imposible que exista en otro sitio del mundo. Él se detuvo delante de una, levantó la vista. La cúpula era perfecta, una semiesfera exacta, pintada de un azul que absorbía la luz de la luna y la devolvía diferente, más viva, más profunda. Había una cruz de hierro en la punta, simple, elegante, contra el fondo negro del cielo y las estrellas. Parecía flotar. Ella sacó las manos de los bolsillos y las extendió a los lados, sintiendo el viento de Santorini, que llega del norte, del mar abierto, que huele a distancia, a océano profundo, a lugares sin nombre. Es un viento que limpia, no es agresivo, no empuja, solo pasa, con esa suavidad constante que acaba por llevarse todo lo que sobra, los pensamientos que no sirven, las preocupaciones del día, la tensión guardada en los hombros. Siguieron caminando, llegaron a un mirador, un punto donde el camino se abría y aparecía la caldera entera, de golpe, como un regalo, y se detuvieron, sin hablar. No había nada que decir. La caldera de noche, bajo la luna llena, es algo que se lleva dentro para siempre. El círculo inmenso de acantilados oscuros, el agua quieta en el centro, tan quieta que parecía sólida, como un suelo de obsidiana. Las luces de los pueblos al otro lado de la caldera, Fira y Merovigli, Oya, pequeños puntos de luz blanca y amarilla, distribuidos por los acantilados como constelaciones terrestres, como si el cielo y la tierra hubieran decidido imitarse mutuamente. Un barco muy lento cruzaba el centro de la caldera, con sus luces encendidas, rojo y verde y blanco, moviéndose tan despacio que parecía que no avanzaba, como si flotara en el tiempo, no solo en el agua. El viento llegó más fuerte un momento, y con él el olor del mar, más intenso, más salado, con algo mineral debajo, la roca volcánica, el fondo del cráter, millones de años de historia geológica convertidos en olor. Ella respiró hondo, con los ojos cerrados, llenando los pulmones hasta el fondo, y luego, soltando despacio, todo. Siguieron caminando hacia Oya. El camino bordeaba el acantilado, con una barandilla de hierro a un lado, y el vacío al otro, y el mar abajo, siempre el mar. Oya de noche es otro mundo. Durante el día es uno de los lugares más fotografiados de la Tierra, lleno de personas, de cámaras, de ruido, pero de noche es otra cosa. Las calles estaban vacías, completamente vacías, solo ellos dos, y el viento, y la luna,
Las casas encaladas brillaban, con esa luz propia de las superficies blancas bajo la luna llena, como si estuvieran iluminadas desde dentro, como si la propia piedra guardara luz del día y la liberara de noche. Las bugambillas colgaban de los muros, rosas, fucsia, blancas, sus colores apagados por la noche, pero su forma intacta, cascadas de flores que caían sobre el blanco de la pared y olían suavemente, un perfume vegetal y dulce, mezclado con el sal del viento. Pasaron por debajo de un arco, bajo y estrecho, que enmarcaba al otro lado una vista perfecta, el mar, la luna, el horizonte, como un cuadro, como algo diseñado para ser contemplado. Él la tomó de la mano debajo del arco y se detuvieron allí, mirando ese rectángulo de noche y mar, ese cuadro que nadie había pintado y que todos guardaban. Había una fuente pequeña en una plaza, de piedra antigua, con agua que caía en un hilo fino y constante, un sonido suave, continuo, como el tic-tac de un reloj muy amable, que no mide el tiempo sino que lo suaviza. Se sentaron en el borde de la fuente, la piedra era fresca, el agua sonaba cerca, el viento pasaba entre las casas blancas, y por un momento, solo por un momento, sintieron que el tiempo se había detenido, no del todo, no de esa manera angustiosa, sino de la manera buena, de la manera en que a veces deseas que el tiempo se detenga, y de alguna forma misteriosa lo hace. Ella apoyó la cabeza en su hombro, como antes, como siempre, con esa naturalidad de dos personas que se conocen muy bien, que han aprendido a estar en silencio juntos, que saben que no siempre hacen falta palabras. El gato apareció de la nada, como aparecen los gatos de Santorini, sin ruido, sin anuncio. De repente estaba allí, sentado frente a ellos, mirándolos con esa calma absoluta que solo tienen los gatos. Era gris y blanco, con los ojos amarillos que brillaban en la oscuridad. Ella extendió la mano. El gato la olió despacio y luego frotó la cabeza contra sus dedos y ronroneó, un sonido bajo y constante, como un motor pequeño y feliz. Los tres se quedaron así un momento, en la plaza vacía, con la fuente sonando, y el viento entre las cúpulas, y la luna llena encima de todo. Luego el gato se fue, sin aviso, como había llegado, y ellos sonrieron. Era hora de volver, el cuerpo lo decía, con esa pesadez dulce que llega cuando ya es tarde, cuando los ojos empiezan a sentir el peso de la noche, cuando los pasos se vuelven más lentos, más suaves, más parecidos a los pasos de alguien que ya está medio dormido. Volvieron por el mismo camino, las piedras blancas, los arcos, las bugambillas, el viento constante, el olor del mar. La puerta azul de la villa apareció al final del camino, con la vela del farol todavía encendida, parpadeando suavemente, como si los hubiera esperado. Él la abrió despacio y entraron. La noche los recibió, la isla los abrazó y el sueño empezó a llamarlos desde muy cerca. Dentro de la villa todo estaba quieto, quieto y tibio, con esa temperatura perfecta que tienen las casas de piedra antigua por la noche. Ni calor, ni frío, solo el equilibrio exacto. Alguien del personal había estado mientras ellos paseaban. Lo notaron enseguida, sin ver a nadie, sin escuchar ningún ruido, solo por los pequeños detalles que habían cambiado. En la terraza principal había una mesa preparada, una mesa baja, de madera clara, con dos cojines grandes en el suelo, a los lados, para sentarse cerca del borde, para cenar con el mar enfrente, con la caldera como mantel. Sobre la mesa, cosas sencillas. Las mejores cosas siempre son sencillas. Un cuenco de cerámica con humus cremoso, pálido, con un hilo de aceite de oliva encima, y pimentón rojo espolvoreado, y una ramita de tomillo fresco,
pan de pita tibio, apilado con cuidado en una cesta de mimbre, cubierto con un paño de lino para mantener el calor, aceitunas negras de Kalamata, brillantes, carnosas, en un cuenco pequeño de vidrio azul, con hojas de orégano seco encima y un trozo de limón al lado, queso blanco griego, cortado en lonchas gruesas, con tomate seco y alcaparras, y ese aceite de oliva que en Grecia sabe diferente, más verde, más vivo, como si las aceitunas fueran del día anterior, y una botella de vino, blanco, de la variedad asírtico, la uva volcánica de Santorini, la que crece en suelo de ceniza y piedra pómez, la que tiene ese sabor particular, mineral, seco, con un toque cítrico muy fino, un vino que sabe a esta isla, solo a esta isla. 2 copas altas, ya con el vino servido, frío, con condensación en el cristal, esperándolos. Se sentaron en los cojines del suelo, uno frente al otro, con la mesa baja entre ellos y el mar al fondo, y la luna encima. Ella tomó su copa, la levantó apenas, sin palabras, un gesto pequeño, un brindis silencioso. Él hizo lo mismo, y bebieron. El vino era frío y perfecto, seco en el paladar, con ese final mineral que se queda un momento, que recuerda al fondo del mar, a la roca volcánica, al suelo de ceniza donde creció la vid. El aire de la noche traía el olor del Egeo, más intenso ahora, más cercano, sal y algas y roca mojada. Y debajo de todo eso, algo más difícil de nombrar, el olor del tiempo, el olor de un mar que tiene 3000 años de historia, que ha visto civilizaciones nacer y desaparecer, que guarda en su fondo ciudades perdidas, ánforas de comerciantes antiguos, el silencio de batallas olvidadas. Pero esta noche no había batallas, esta noche solo había paz. Comieron despacio, como se debe comer, sin prisa, sin pantallas, sin otra cosa que el sabor y el vino y la conversación que surgía sola, en pequeñas frases, en silencios entre las frases, que eran tan importantes como las frases mismas. El hummus sabía a sésamo y a limón. El pan de pita estaba caliente y suave. Las aceitunas eran intensas y carnosas. Cada bocado era simple, pero completamente satisfactorio. Esa satisfacción profunda que viene de la comida buena, de la comida hecha con atención. El olor del tomillo llegó de algún lugar cercano, quizás de las macetas del jardín de la villa, quizás del campo abierto más allá de los muros. En Santorini el tomillo crece en todas partes, entre las rocas, al borde de los caminos, en los acantilados. Es una hierba antigua, de olor fuerte y limpio, que los griegos usaban en sus rituales, que los marineros llevaban consigo como protección, que perfuma el aire de las islas desde hace miles de años. Ella arrancó una ramita de tomillo del cuenco, la frotó entre los dedos y la acercó a la nariz. El olor fue inmediato, intenso, vivo, que llenó los pulmones, que despertó algo muy básico en el cuerpo, algo que reconoce las hierbas, algo antiguo. Sirvió más vino, con calma, el sonido del líquido en la copa, ese sonido pequeño y perfecto. Las olas abajo en el acantilado llegaban en intervalos regulares. Uno, silencio. Otro, silencio, como si el mar contara el tiempo, como si el mar dijera, aquí estoy, aquí sigo, aquí estaré. El cielo encima estaba completamente despejado, sin una nube. Las estrellas eran miles, millones, más de las que se pueden contar, más de las que se pueden imaginar en la ciudad. La luna dominaba todo, en el centro del cielo, blanca y plena, echando sombras suaves, las sombras de las macetas, la sombra de la barandilla de la terraza, la sombra de ellos dos, alargadas y tranquilas sobre la piedra blanca. Él miró las sombras un momento, las 2 sombras juntas, una al lado de la otra,
y pensó en todos los lugares en los que habían estado, en todos los viajes, en todos los momentos compartidos, y pensó que este era diferente, que había algo en esta noche, en esta luna, en este mar, que lo hacía diferente a todos los demás. La brisa llegó de nuevo, esta vez con un toque más fresco, la brisa que llega tarde en la noche, que anuncia que las horas más oscuras se acercan, las horas más quietas, las más profundas. Ella se arropó con un chal ligero que había dejado sobre el respaldo de una silla, de lana fina, color arena, suave contra los brazos. Terminaron el vino, con calma. El último sorbo, el mejor. Siempre el último sorbo es el mejor, cuando el paladar ya conoce el sabor, cuando el cuerpo ya ha aceptado el calor del vino, cuando el vaso casi vacío pesa diferente en la mano. Recogieron la mesa entre los dos, sin decirse que iban a hacerlo. Solo pasó, los dos al mismo tiempo. Ese tipo de sincronía que viene con el tiempo, que no se puede fabricar, que solo aparece. Llevaron las cosas adentro. La cocina de la villa era blanca y simple, con encimeras de mármol fresco. Dejaron todo ordenado, sin mucho esfuerzo, con esa naturalidad de quien está en un lugar que se siente propio. Ella llenó 2 vasos de agua, fría, del filtro, y los llevó a la habitación, sobre las mesitas de noche, para la noche, para el amanecer. Él apagó algunas luces, dejó encendida solo una, la más pequeña, la de la mesita, con su luz ámbar y suave, que apenas iluminaba, que solo acompañaba. El olor del mar seguía entrando por las ventanas entreabiertas, mezclado ahora con el olor de la cera de las velas que se iban apagando afuera y con el perfume de las flores del jardín, un olor complejo y suave, que era exactamente el olor de esta noche, de esta villa, de esta isla, un olor que no se puede comprar, que no se puede guardar en un frasco, que solo existe aquí, solo ahora, solo en este momento exacto. Y ellos lo respiraron, profundo, con los ojos cerrados, dejando que llenara cada parte del cuerpo. La cama los esperaba, las sábanas de lino los esperaban, y el sueño, paciente, esperaba también, desde muy cerca, desde muy dentro. Volvieron a la piscina, una vez más, antes de dormir. No lo habían planeado, fue ella quien lo propuso, con un gesto, solo un gesto hacia la terraza, y él entendió. La piscina de noche tardía es distinta, diferente a la piscina de antes, más quieta, más oscura, más íntima. Los faroles se habían apagado casi todos, solo quedaba uno encendido, en el rincón más alejado, con una llama muy pequeña, que temblaba con el viento, que casi no daba luz, que solo marcaba el espacio. Decía, aquí estoy, aquí sigo. El agua estaba más oscura ahora, de un azul casi negro, con los reflejos de la luna dibujados en la superficie, nítidos, precisos, como trazados con un pincel muy fino, por alguien muy paciente. Entraron despacio, sin ruido, como si no quisieran molestar al silencio. El agua estaba más fría que antes, esa diferencia de temperatura que viene con las horas, que hace que el cuerpo se despierte un momento, un segundo de alerta, y luego la rendición, la aceptación, y el agua se vuelve parte del cuerpo, y el cuerpo se vuelve parte del agua. Nadaron hasta el borde infinito, una vez más, y se detuvieron allí, como antes, con los brazos apoyados en el borde de piedra, y el mar abajo, y la luna arriba. La luna estaba en su punto más alto ahora, el punto exacto del cielo, el cénit, donde la luz cae completamente vertical, sin ángulo, sin sombra, y su reflejo en el agua de la piscina era perfecto, un círculo blanco, inmóvil, en el centro exacto de la superficie oscura. Nadie habló, no había nada que decir,
Había algo en ese momento que era más grande que las palabras habrían roto, como se rompe el reflejo de la luna con un movimiento del agua. El Egeo abajo estaba completamente quieto, sin olas, solo una superficie plana y oscura, como un espejo enorme, que repetía el cielo, que repetía las estrellas, que repetía la luna. Era difícil saber dónde terminaba el cielo y dónde empezaba el mar, en qué punto exacto se encontraban, si es que se encontraban, o si simplemente eran lo mismo, el mismo azul, la misma oscuridad, la misma infinitud. Ella cerró los ojos y escuchó el sonido del agua de la piscina, casi nada, un roce suavísimo contra la piedra del borde, el sonido del viento, bajo, constante, que pasaba entre las cúpulas de las iglesias allá atrás, que llegaba cargado de sal, el sonido de las olas del Egeo, lejanas, muy lejanas, como un susurro, como alguien que habla en la habitación de al lado, que no se entiende exactamente, pero que se siente, que tranquiliza, y debajo de todo eso, el silencio real, el que está debajo de todos los sonidos, el que siempre está ahí, pero que solo se escucha en lugares como este, en momentos como este. Él también cerró los ojos y dejó que el agua lo sostuviera, con los pies apenas tocando el fondo, con el cuerpo suspendido entre el agua y el aire, entre la noche y el sueño. La caldera a esa hora tenía una presencia especial, no visual. No era solo lo que se veía, era algo que se sentía, una masa enorme de historia y de tiempo, un volcán dormido bajo el agua, que respiraba muy despacio, que llevaba miles de años respirando y que seguiría respirando cuando todos se hubieran ido. Hay lugares en el mundo que tienen esa cualidad, que te hacen sentir pequeño, pero no de una manera incómoda, sino de una manera liberadora, que dicen, tus problemas son pequeños, tu vida es breve, y eso está bien. Eso es exactamente lo que tiene que ser. Ella abrió los ojos, miró la luna, directamente, sin parpadear, por unos segundos, hasta que tuvo que cerrarlos de nuevo, con la imagen blanca y redonda todavía grabada en el interior de los párpados, una luna interior que fue apagándose despacio, que se fue disolviendo en la oscuridad de los ojos cerrados. Él la miró, la vio con la cabeza inclinada hacia atrás, los ojos cerrados, el cuello largo y claro bajo la luna, el agua brillando a su alrededor, y pensó que había momentos, ciertos momentos exactos, que quedan fijados para siempre, que el tiempo no puede borrar, que están ahí, guardados, en algún lugar del cuerpo que no es la memoria, que es algo más profundo, algo más permanente. El agua se movió apenas, un movimiento mínimo, como si respirara, y la luna en el reflejo se fragmentó, en cientos de pedazos brillantes, que se alejaron hacia los bordes de la piscina y luego volvieron, lentamente, cada fragmento encontrando su lugar, hasta que el círculo quedó completo de nuevo, entero, perfecto, como si la luna se hubiera roto y se hubiera curado sola. Estuvieron así mucho tiempo, sin contar los minutos, sin pensar en cuánto tiempo llevaban, solo presentes, solo aquí, solo ahora. La temperatura del agua fue cambiando, o quizás era el cuerpo el que cambiaba, adaptándose, rindiéndose, aceptando el frío como parte de la noche. Los dedos de los pies se volvieron pesados, los hombros también. Esa pesadez que no es cansancio, que es algo mejor, que es el cuerpo diciendo que ya ha tenido suficiente del mundo despierto, que está listo para el otro lado, para el lado oscuro, para el lado suave, para el sueño. Salieron juntos, sin decirse que iban a salir, solo los dos al mismo tiempo, moviéndose hacia la escalera, subiendo los peldaños de piedra, el agua
cayendo de sus cuerpos, sobre la piedra tibia de la terraza. Las toallas seguían ahí, dobladas sobre las tumbonas. Los envolvieron. Ese calor inmediato del lino grueso, que abraza, que seca, que dice, bienvenido de vuelta. Se quedaron unos minutos más afuera, de pie, mirando la caldera por última vez esta noche, el agua oscura abajo, los acantilados quietos, las luces lejanas de los pueblos al otro lado, la luna empezando muy lentamente a descender, solo un poco, casi imperceptible, pero descendiendo. Todo descende al final, todo descansa, todo duerme. Él apagó el último farol, con cuidado, protegiendo la llama con la mano, y luego apagándola. Un hilillo de humo suave subió en el aire. Se dispersó, desapareció. La oscuridad fue completa por un segundo, hasta que los ojos se acostumbraron. Y entonces apareció la luna de nuevo, que daba suficiente luz, que siempre da suficiente luz. Entraron a la villa. La puerta se cerró detrás de ellos. El sonido del mar quedó afuera, más lejano, más suave, solo un murmullo, solo un recuerdo de sonido. La cama estaba cerca, el sueño estaba cerca, la noche más quieta estaba cerca. La habitación los recibió en silencio, un silencio distinto al de fuera, más cerrado, más suave, como el silencio del interior de una caracola, que guarda el sonido del mar, pero lo filtra, lo suaviza, lo convierte en algo casi musical. La lámpara de la mesita seguía encendida, con su luz ámbar, casi naranja, tan tenue que apenas cambiaba la oscuridad. Solo la acompañaba, solo decía, aquí hay calor, aquí hay un lugar para ti. Las sábanas estaban abiertas. Alguien las había doblado con cuidado, en un ángulo perfecto, invitando, como dos manos abiertas, como algo que espera sin impaciencia. Ella se sentó al borde de la cama y se quedó un momento así, con los pies en el suelo de piedra, fresco, suave, real, mirando la ventana entreabierta, por donde entraba el murmullo lejano del Egeo. Cerró los ojos, solo para escucharlo, solo para tener ese sonido como lo último del día, antes de todo lo demás, antes del lino, antes de la almohada, antes del sueño. El mar sonaba así, suave, repetitivo, constante, como algo que no puede parar, como algo que no quiere parar, como algo que ha sonado así desde antes de que existiera nadie para escucharlo, y que seguirá sonando después. Él entró al baño. El mármol blanco brillaba. El agua del grifo era fría. Se lavó la cara despacio, sintiendo el agua en las manos, en la frente, en los ojos, esa sensación de limpieza, de cierre, de final del día. Se miró en el espejo un momento, los ojos cansados, pero de un cansancio bueno, un cansancio ganado, el cansancio de alguien que ha vivido el día hasta el fondo, que no ha dejado nada sin usar. Volvió a la habitación. Ella ya estaba tumbada, de lado, con una mano bajo la mejilla, mirando la ventana, mirando la franja de cielo oscuro entre los postigos entreabiertos. Él se tumbó a su lado. Las sábanas eran frías al principio, ese frío del lino limpio que dura solo unos segundos, y luego cede, y se vuelve tibio, y luego cálido, y luego perfecto. La almohada era suave, muy suave, de plumas, que cedían exactamente lo necesario, que acogían la cabeza, que encontraban la forma exacta, el peso del cuerpo sobre el colchón, esa sensación de dejarse caer, de confiar en algo que sostiene, que no va a fallar, que van a estar ahí toda la noche. Las sábanas olían bien, a lavanda muy suave, a algo limpio y fresco, a ese olor de ropa que ha dormido al sol, que guarda algo de la luz del día, que lo libera despacio por la noche. Ella exhaló un suspiro largo, que no era de tristeza ni de alivio, era simplemente el cuerpo soltando el último resto de tensión,
el último resto del día, el último vestigio de estar en guardia. Ese suspiro que dice sin palabras: ya estoy aquí, ya llegué, ya puedo soltar. El techo abovedado de la habitación era blanco, curvo, suave, como el interior de un huevo, como algo que protege, que contiene, que guarda. Ella lo miró desde la almohada, esa curva blanca sobre ella, y pensó que era como estar dentro de una nube, dentro de algo ligero y sin peso, dentro de algo que no tiene bordes afilados, que no tiene nada que pueda hacer daño. Las sombras en el techo eran suaves, las que proyectaba la luz tenue de la lamparita. Se movían apenas, con el aire que entraba por la ventana, muy despacio, como si también ellas estuvieran a punto de dormirse. El sonido del mar llegaba, siempre llegaba, constante, bajo, continuo, como un fondo de música que no empieza ni termina, que solo existe, que siempre ha existido. Hola, silencio, hola, silencio. Y en ese ritmo, en ese compás lentísimo del Egeo, el cuerpo empezó a seguirlo, sin decidirlo, sin esfuerzo. La respiración se fue haciendo más lenta, más profunda, más espaciada. Los músculos fueron cediendo, uno por uno, los de los pies primero, esa tensión pequeña que siempre queda en los pies, cediendo, disolviéndose. Luego las piernas, pesadas ahora, ancladas al colchón, como si el colchón las hubiera reclamado, como si pertenecieran ahí. El vientre, que se abrió con cada respiración, que ya no guardaba nada, que ya no necesitaba guardar nada. El pecho, que subía y bajaba despacio, muy despacio, como el mar abajo, como las olas que llegaban y se iban, que llegaban y se iban. Los hombros, que cayeron hacia el colchón, con ese abandono total que solo llega cuando la guardia baja del todo, cuando la mente acepta que la noche es segura, que no hay nada que vigilar, que puede descansar. La mandíbula, que se abrió apenas, que soltó esa tensión pequeña y constante que cargamos sin saber, que siempre está ahí, apretando, y que a veces, solo a veces, se abre, se suelta, se rinde. Los ojos, que pesaban ya, que el sueño tiraba hacia abajo, con una suavidad irresistible, como la gravedad, pero más amable, mucho más amable. Él extendió una mano, sin mirar, y encontró la suya. Sus dedos se entrelazaron, sin apretarse demasiado, solo el contacto, solo la presencia, solo el calor de una mano en otra, en la oscuridad tibia de la habitación. Afuera el viento seguía, entre las cúpulas azules, entre los muros blancos, entre las flores de las bugambillas, suave, constante, como siempre lo había sido, como siempre lo sería. Afuera la luna seguía, descendiendo muy despacio, sin prisa, con esa paciencia enorme de las cosas que duran, de las cosas que no necesitan apresurarse. Afuera el mar seguía, como el mar siempre sigue, como solo el mar sabe seguir. Y dentro, en esa habitación blanca y curva, con el lino fresco, y las almohadas de plumas, y la luz ámbar casi apagada, y el olor a lavanda y a mar. Ellos dos, quietos, cálidos, con las manos entrelazadas, respirando despacio, la respiración de ella, la respiración de él, encontrando el mismo ritmo, sin buscarlo, sin forzarlo, solo sucediendo, como suceden las cosas buenas, dentro de los párpados cerrados, solo oscuridad, una oscuridad suave, cálida, sin formas, sin palabras, sin tiempo, solo el sonido del mar, cada vez más lejano, cada vez más suave, como si el mar también se fuera alejando, como si el mar también se fuera a dormir. Un poco más, solo un poco más, y el sueño llegará, ya viene, ya está aquí. Y entonces todo se volvió más suave. No fue un momento exacto, no hubo una línea clara.
entre el estar despierto y el no estarlo. Solo fue un deslizamiento, lento, dulce, como cuando una barca se aleja del muelle, sin motor, sin remos, solo la corriente, que la lleva, despacio, hacia aguas más quietas, más profundas, más oscuras. La mente fue soltando las imágenes del día, una por una, sin orden, sin lógica. El azul del mar visto desde el avión, esa primera vez. Ese azul que no existe en otras partes. La puerta azul de la villa, con la vela del farol parpadeando. El agua de la piscina, fría contra la piel. Los reflejos blancos de la luna, moviéndose solos. El gato gris en la plaza de Oya, los ojos amarillos. El ronroneo bajo y constante. Las bugambillas cayendo sobre el muro blanco, en la oscuridad. Sus colores apagados pero su forma intacta. El vino frío en la copa, el sabor mineral, el olor a tomillo, el pan todavía tibio, la caldera de noche, ese círculo inmenso de roca y agua, y la luna en el centro de todo, siempre la luna. Las imágenes fueron haciéndose más lentas, más separadas, con más silencio entre ellas, hasta que dejaron de ser imágenes claras y se convirtieron en sensaciones, en colores sin forma, en olores sin origen, en sonidos sin fuente. El azul, solo el azul, de todas las tonalidades posibles, el azul del cielo al mediodía, el azul del mar al atardecer, el azul del agua de la piscina de noche, el azul de las cúpulas, el azul del interior de los ojos cerrados, y el blanco de las casas, el blanco de las sábanas, el blanco de la luna, el blanco del silencio. Solo esos dos colores, azul y blanco, blanco y azul. El idioma de esta isla, el idioma del sueño. El sonido del mar seguía llegando, desde muy lejos ahora, como si el mar estuviera en otro mundo, en un mundo paralelo, que existe justo al lado del sueño, que a veces se toca, que a veces se mezcla. Hola, silencio, hola, silencio, cada vez más espaciado, cada vez más suave, hasta que era difícil saber si se escuchaba el mar o si se escuchaba la propia respiración, o si ambas cosas eran lo mismo. La respiración, lenta, profunda, completamente automática, el cuerpo haciendo lo que sabe hacer, lo que lleva haciendo toda la vida, sin que nadie se lo pida, sin que nadie se lo recuerde. Dentro, afuera, dentro, afuera, como el mar, siempre como el mar. Las manos seguían entrelazadas, aunque ya ninguno de los dos lo sabía, ya ninguno de los dos sentía los dedos del otro. Solo calor, solo presencia, solo esa certeza dulce de no estar solo, de estar acompañado en la oscuridad. Y la oscuridad era buena, era una oscuridad amable, sin bordes, sin peso, sin nada que temer, solo profundidad, como el Egeo, que tiene miles de metros de profundidad, y en el fondo de todo, silencio completo, silencio perfecto, silencio que no ha sido roto nunca. La mente fue hacia allí, hacia ese fondo, sin esfuerzo, sin resistencia, dejándose llevar, como siempre hay que dejarse llevar, cuando llega el sueño, cuando llega lo que tiene que llegar. Y en ese descenso suave, en ese ir hacia abajo, hacia lo más quieto, hacia lo más profundo, apareció algo, no una imagen exacta, sino una sensación, la sensación de flotar, en agua tibia, en agua sin temperatura, en algo que sostiene sin esfuerzo, que no pide nada, que solo da, el mar del sueño, que no es como el mar de verdad, que es más suave, más quieto, sin olas, sin orillas, solo extensión, solo agua, solo silencio azul, y la luna encima, también en el sueño, redonda y blanca y perfecta, como siempre, como ha sido siempre, desde antes de que existieran los sueños, flotando, sin peso, sin cuerpo casi, solo conciencia, una conciencia que se va volviendo más pequeña, más simple, más tranquila,
hasta que no hay palabras, solo sensación, hasta que no hay sensación, solo calma, hasta que no hay calma, solo sueño. El Egeo siguió respirando afuera, como siempre lo había hecho, las olas llegando a la base del acantilado, una y otra y otra. El viento siguió pasando entre las cúpulas azules, con esa suavidad constante, que no cansa, que no molesta, que solo acompaña. La luna siguió su camino lento por el cielo, describiendo ese arco perfecto que ha descrito cada noche desde el principio de todo. Y las estrellas, miles y miles de estrellas, siguieron brillando sobre la isla blanca, sobre el mar oscuro, sobre la villa quieta, sobre la habitación con el techo abovedado, sobre las dos personas, dormidas, con las manos entrelazadas, con la respiración lenta y profunda, con los ojos cerrados hacia un mundo interior, azul y blanco, blanco y azul. La vela de la mesita se apagó sola, sin que nadie la apagara, sin hacer ruido, solo un pequeño hilo de humo que subió en el aire quieto de la habitación y desapareció, y la oscuridad fue completa, y la oscuridad fue buena. Ahora también tú, suelta, deja que los hombros caigan, deja que la mandíbula se abra apenas, deja que los pies se vuelvan pesados, muy pesados, deja que el mar llegue hasta aquí, ese sonido suave, ese ritmo antiguo, hola, silencio, hola, silencio, deja que la luna te cubra con su luz blanca y fría, que no molesta, que no despierta, que solo acompaña. Deja que la isla te sostenga, como sostiene el agua, como sostiene el sueño, como sostiene todo lo que se rinde, todo lo que confía, todo lo que acepta. No hay nada que hacer, no hay ningún lugar al que ir, no hay nada que recordar. Solo esto, este momento, esta oscuridad es suave, este silencio que respira. El Egeo está ahí, siempre estará ahí. Mañana cuando despiertes, estará ahí, azul e inmenso y perfecto, esperándote. Pero ahora no. Ahora es de noche, ahora es el tiempo de soltar, ahora es el tiempo del sueño. Buenas noches, Kalinicta, buena noche. Good night. El Egeo te arrulla, la luna te cuida, Santorini te abraza y el sueño ya llegó.